Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, Bedemma, neɣ l'édition aki spéciale, anda ad d-nawi kra isallen ɣef wayen d-yettilin dakini ɣur-neɣ di Tizi Wezzu, ladɣa leqdic n terbaɛt ilmeẓyen inaddalen n Leqbayel. Nḥawec-d kra isallen akkagi, nebɣa nesdukkel-iten-id, u diɣenni ad d-nawi la revue de presse, l'essentiel n wayen d-tenna la presse sportive ass-akini. Ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, u ad d-tawim, u ad tilim akka yid-neɣ, ad d-nawi d acu isallen ineggura i d-yeffɣen. Ad nezwir ɣef temlilit ara d-yilin azekka, dakini deg unnar umenzu n novembre, gar la JSK akked Nadi Cabab Magra. Ad d-yili i taggara, ad d-yili ɣef 8 n yiḍ. Ad tebdu ɣef 8 n yiḍ, mačči ɣef 7 n yiḍ. Lmeɛna-s, wid ara yerǧun tilivizyu bac ad tɛeddi tilivizyu-nneɣ, ilaq ad teẓrem lmatch ad yebdu ɣef 8 n yiḍ, mačči ɣef 7 n yiḍ, akken i d-yella uqbel, akken d ayen i d-tewwi ass-akini la JSK di la page Facebook-ines, txebber-d belli timlilit-akini ad d-tili ihi ɣef 8 n yiḍ. Surfet-iyi ma ɛawdeɣ-t-id plusieurs fois, d lɛali ad t-id-nɛiwed. Timlilit-akini ad d-smektiɣ kan, donc, anefrag neɣ l'arbitre ara yesselḥun timlilit-akini d Mass Arab, wa t-ɛiwnen Ḥemlawi akked Ben Ḥemmuda, le quatrième arbitre d Ḥamadac. Voilà, donc, ɣef temlilit-akini ara d-yilin azekka gar la JSK akked Nadi Rriyaḍi, donc, Nadi Cabab Magra. Ad d-nini kan, ma tebɣam ad d-nawi quelques éléments ɣef Magra, ma ur tt-tessinem ara. Tamezwarut tetturar s les couleurs tazegzawt akk d ucebḥan, azegzaw d ucebḥan, bleu, blanc, bleu, blanc, neɣ ur ẓriɣ ara ma azegzaw, kul yiwen amek i qqaren azegzaw, arẓaẓ neɣ azegzaw. Donc, le bleu, blanc, d tagi d la couleur n NC Magra. L'entraîneur-ines qqaren-as Ɛebbas Ɛaziz, Ɛebbas Ɛaziz i s-qqaren i l'entraîneur n NC Magra. Ad d-iniɣ kan, tarbaɛt-akini n Magra tuɣal-d s waṭas tineggura-yakini. Di les matchs retour i turar tineggura-yakini, terbeḥ xemsa, c'est-à-dire le retour, depuis le retour, turar, donc, acḥal temliliyin, xemsa, tlata, 10 temliliyin, terbeḥ xemsa, texdem trois matchs nuls, texṣer snat temliliyin, ḥaca snat temliliyin i texṣer. Ma tebɣam ad d-nini anti temliliyin akini. La 20e journée turar akked Cclef, terbeḥ-d di Cclef yiwen yiswi ɣer ulac. Umbeɛd terza-d ɣur-s Ɛin Mlila, terbeḥ-itt s tlata yiswiyen ɣer sin. Umbeɛd terza ɣer Biskra, texṣer yiwen yiswi ɣer ulac, donc, première défaite. Umbeɛd terza-d ɣur-s Sṭif, texdem yid-s match nul, 2 à 2, sin yiswiyen ɣer sin. Umbeɛd terza ɣer la JS Ṣawra, texṣer-d dinna yiwen yiswi ɣer ulac. La 25e journée terza ɣer Lemdiya, Lemdiya anda i texdem match nul ulac ar ulac. Umbeɛd, d ass wis 26, Magra terbeḥ deg wakal-is zdat l'USM Belɛebbas, yiwen yiswi ɣer ulac. Umbeɛd terza ɣer Paradou, anda i texdem yiwen yiswi ɣer wayeḍ, match nul. Umbeɛd terza-d ɣur-s Nnad, terbeḥ-itt yiwen yiswi ɣer ulac. Voilà, donc, texdem cinq victoires, trois matchs nuls, deux défaites, tewwi-d 18 tneqqiḍin i d-tewwi Magra. Voilà. Acu ara d-nernu ɣef Magra, tamezwarut Magra, isem Magra, tamurt n Magra exactement, tezga-d di Lemsila. Surfet-iyi ad qeɛdeɣ nnwaḍer akini. Xaṭer ur d-tettbin ara mliḥ. Voilà. Voilà. Donc, nniɣ-awen, Magra d yiwet n tɣiwant n lwilaya n Lemsila, les Hauts Plateaux, normalement, tesɛa 66234 les kilomètres carrés. Lwilaya-yakini, u tesɛa 39250 imezdaɣ i tesɛa Magra. Tarbaɛt akini NC Magra tlul-d deg useggas 1998. Meẓẓiyet, meẓẓiyet temlilit akini. Tesɛa annar yesɛa, yettawi azal n 5000 yemdanen. D aya i yettawi, par rapport à la JSK tesɛa 20 000, nettat 5000 yemdanen kan i tezmer ad d-tekcem. Ma tebɣam ad wen-id-fkeɣ l'équipe type i d-yetturaren NC Magra, ad syiɣ ad tt-id-ssaliɣ dakini, l'équipe taneggarut i yuraren, ur ẓriɣ ara ma tebɣam, ur tebɣam ara. Donc, voilà, voilà. Umbeɛd ad d-nuɣal ɣer, voilà. Mačči d tagi. Mačči d tagi. Ulac tagini. Surfet-iyi dqiqa, ad tt-id-nessali. Voilà. Si Rebbi tagini. Voilà. NC Magra, l'équipe-ines type, timlilit taneggarut i turar, terbeḥ zdat Nnehd, yiwen yiswi ɣer ulac. D acu imyura-ines? Qqaren-asen le gardien Nessir, Ɛayeb, Meɣazi, Bernu, Ḥimud, Bureḥna, Ziwac, Fegɛas, Bucwareb, Ben Xwider akked Bugac. L'entraîneur qqaren-as Ɛebbas, akka i wen-t-id-nniɣ. Voilà, donc, tarbaɛt n NC Magra i d wara turar azekka la JSK ɣef 8 n yiḍ, mačči ɣef 7 n yiḍ. Voilà. Tura ma nuɣal-d ɣer terbaɛt n la JSK, yeffeɣ-d ass-akini belli ma yella Suyad, amyurar Suyad, akken teẓram, iblisi am netta am Buleḥya di lmatch-nni n la JS Saoura. Suyad ad yili, ad yezmir ad d-yekki di temlilit, la finale ara d-yilin di Lbanin, di Cotonou. Ɛla ḥsab akken i t-id-nnan ṭṭebbat imejjayen i yettabaɛen tarbaɛt n JSK, wwin-t-id justement ɣef wayagi i d-nettjawab win d-iketben message dihina. Ma d Buleḥya, Buleḥya i yenḍerren di tgecrirt-is, le genou, netta, normalement, ur yettizmir ara ad yili i la finale, ɛla ḥsab akken t-id-wwin di la page Facebook la JSK. Yella ccek, yella ccek belli ur yettekki ara di la finale. Donc, voilà, il vaut mieux ad t-id-nini akkagi. Deg isallen dima yettabaɛen la JSK, tamezwarut, ass-akini txebber-d la JSK belli tirza-ines ɣer Beccar, surtout l'hébergement akked la restauration, d yiwet tkebbanit privée dakini, tama n Ɛeṭṭuc, d nettat i yestkelfen s wayakini. Ma neqqim i temsalt n wedrim, dɣa la JSK, yeffeɣ-d di la page Facebook n Mass Samir Leɛmari, journaliste Liberté, yenna-d ad yili la Ligue de football professionnel, la LFP, tefka-d lemɛawna i la JSK n 2 imelyaren. D lemɛawna, akken i t-id-yekteb, c'est une aide de 2 milliards. Une aide, donc d lemɛawna, ur neẓri ara tura est-ce que icudd wayakini ɣer les droits de télé, neɣ d lemɛawna imi tewweḍ ɣer la finale, la coupe de la CAF, ur neẓri ara, akka ad d-tbin imahat ar zdat, imahat imḍebbren n la JSK ad d-communiquin ɣef waya, ad d-inin est-ce que c'est une aide, c'est une aide proprement dite, neɣ ttikint di les droits télé, dinna mačči d lemɛawna. dinna, c'est un droit. Lemɛawna, am ticki yefka-yak-d yiwen, iɛawen-ik. Donc, nekkni akken t-nwala di la page Facebook n Mass Samir Lamari, yenna-k c'est une aide. C'est une aide, donc, voilà. Ad nernu kan, dima deg isallen icudden ɣer la JSK, azekka, mačči azekka, slazekka, ass n 6 juillet akini, ara d-yili, ara yefteḥ le cercle-nni n la JSK neɣ le store Ouzou. Le store Ouzou, normalement, donc, ad yefteḥ ass n 6 juillet. Ad bdun ad znuzuyen di la tenue n la JSK ɣef 12 d asawen, ɛla ḥsab akken t-id-nnan. Ad iniɣ kan yiwet lḥaǧa, bac wid ur yessinen ara ahat tamdint n Tizi Uzzu, ma bɣan ad ẓren amkan akini anda yella, ilaq ad rzun rrif la Maison de la Culture. La Maison de la Culture, lǧiha nniḍen, lǧiha n la wilaya. En face-ines ad walin Ouzou dinna, ad walin le cercle, l'ancien cercle n la JSK, yellan seddaw les tribunes-nni n stade Oukil Remḍan, yellan n JSK zik, dinna ara yefteḥ le premier magasin akini, ara yeznuzuyen ttawilat, lqecc akkit, les tenues n la JSK, wi bɣan ad d-yaɣ s la marque n Ouzou, yeɛni authentique diɣenni, hein, c'est-à-dire c'est pas de la contrefaçon dinna, xas yeɛni déjà yella lehdur ɣef la contrefaçon, llan wid imahat izemren ad d-ssufuɣen, ttxiḍen s sunnat-agi s la marque Ouzou, amek i xeddmen ur neẓra ara. Neẓra kan belli imahat ad d-ilint des plaintes pour contrefaçon, et cetera. Umbeɛd zemrent ad d-ilint les saisies, et cetera. Ccruɛat d wayen nniḍen. Donc, d wakini i d isallen i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Timlilit n la JSK ad d-tili azekka, xas akkenni, donc ad turar d Magra, xas akkenni le 10 akini ad turar une importante rencontre, donc la finale n la CAF. Meɛna i taggara, même le staff technique yettwaqenneɛ belli axir ad yurar, au lieu ad yeqqim, acḥal ad yeqqim di Ṣawra du 1er jusqu'au 10 sans activité, yezmer lḥal ad yawi ayen diri i terbaɛt. Donc, nesla-yas i Mass Kassad, yenna-yak, am akken yenna-d nettwaqenneɛ, ilaq ad nurar. D'autant plus, Rraja n Casablanca i d wara turar la JSK, donc ass n 10 yakini, nettat ass-agi ad turar deg yiḍ akini ɣef lwehyi n 9 d uzgen n yiḍ. Ad turar nettat akked Lwidad n Casablanca. Donc c'est un match au sommet dihna di Lmerruk, ma tebɣam ad txeẓrem, ima ad t-id-sɛeddin ama di tilivizyu n Lmerruk, ama win yebɣan ad iwali amek i tetturar temlilit akini n Raja Casablanca. Ketben diɣenni belli tesɛa lmatch nniḍen ass le 6 juillet, meɛna nekkini kukraɣ winna ur tetturaren ara. Nnan-t-id kan akka bac ima ad pusin la JSK ad turar ula d nettat le 6 juillet. Ur umineɣ ara takini ad d-tili. Ur umineɣ ara ad turar Raja le 6 juillet. Sûr ad reportin lmatch-ines. D acu, nnan-t-id zeɛma ad turar akka, ma ahat bɣan ad kellxen ɣef JSK neɣ ur neẓra ara amek. Voilà, donc, d wikini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ akkagi, gar yisallen i d-ḥawceɣ sya u sya. Ass-akini, la commission de discipline n la LFP tennejmaɛ normalement ass-akini. Tameddit-agi, bla ccek ad d-ffɣent des sanctions sya u sya, ur neẓra ara ma d-teddu JSK neɣ xaṭi di temsalt-akini, surtout ayen d-yellan i l'équipe réserve d wayen i itebɛen diɣenni l'équipe senior, ma yella diɣenni ad d-yili kac ḥaǧa contre la JSK neɣ ur neẓra ara. Tameddit-akini, ma yella kra, bien sûr, ad t-id-nawi deg wayen i d-nettḥawac i taggara n wass. Donc, qqimet-d yid-neɣ deg yiḍ-akini ɣef 9 n yiḍ, ad d-nawi akkit, ad nḥawec akkit l'essentiel de toutes les informations. Nekkni nettawi-d akk les informations, ḥaca anda ncukket la source ur telha ara, neɣ ala, ur telha ara, wamara ad d-nawi, ur nezmir ara ad nuqem. Ticki nesɛa une source, elle est fiable, neɣ ad tt-id-npartaji bac ad tt-walin. Gar, donc, gar isallen i d-yeffɣen sya u sya, surtout tella yiwet la page n Mass Samir Leɛmari, d aneɣmas n Liberté, i d-yettawin isallen ɣef tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, la FAF, yettawi-d, c'est pertinent akkit leqdic i d-yettawi, u diɣenni yettekki-d di la chaîne n Lheddaf, 100% foot, akked les émissions i xeddmen, daymen awal-is yewzen, ḥemmlen-t yimdanen, ɛla kulli ḥal, u diɣenni ṣṣwab i d-yettawi. Donc, netta yewwi-d ass-akini belli tamezwarut, nniɣ-awen yewwi-d ɣef les 2 milliards akini, lemɛawna n l'ALFP pour la JSK. Yewwi-d diɣenni, yenna-yak ad yili gma-s n Crif Mellal, aselway n la JSK, Mass Ɣilas Mellal, ad yili yerza ar dihina, ar Cotonou, donc, à partir du 6 juillet, ad yili dihina deg umkan, d netta ara d-iheggin akkit le cadre général i ɣur ara taweḍ l'équipe, donc, ayen yeɛnan la réservation, akked les conditions, dinna sur place ara iwali. Donc, le 6 ad yili deg umkan, d gma-s n Crif Mellal i yettwakelfen ɣef wayakini, ɛla ḥsab akken d-yenna Mass Samir Leɛmari, ad d-kan Mass Samir Leɛmari diɣenni, c'est vrai, yesɛa un carnet d'adresses iban meqqar, mi diɣenni ula d aɣmis Liberté iqerreb mliḥ ar la JSK, imi c'est l'un des sponsors de la JSK, hein. Le journal Liberté, c'est l'un des sponsors, l'un des derniers sponsors de la JSK de aseggas-akini. Voilà, donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, tura ad d-nawi diɣenni, imi d-nehder ɣef Cotonou, tamezwarut, yeffeɣ-d lehdur belli xas yeɛni abrid iɛeddan, akken teẓram, yella Mass Ɛibud Milud ihder-d ɣef yiwet l'agence, l'agence de voyage yebɣan ad torganizi des voyages ɣer dihina ɣer Cotonou. Ass-akini yeffeɣ-d wawal belli ad tkellef zdat n 13 melyun i win yebɣan ad yerzu ar dihina. Tella yiwet une agence de voyage dakini, une agence de tourisme, mačči agence de voyage, une agence de tourisme, ad yili, ma tufa assez de clients bac ad ruḥen ɣer dihina, ɣer Cotonou, imahat ad sen-id-theggi ttawilat bac ad ruḥen s tmesrift. Donc, nnan-d ad yili ccreḍ deg wid ara iruḥen ar dihina, azal n 13 melyun i yiwen. Voilà. Ma d l'Amicale Internationale des Supporters de la JSK, yebɣan niqal ad texdem leqdic-akini, en dehors des agences de voyage, tebɣa ad torganizi d nettat, taggara ufan, amek i qqaren, refden ifassen-nsen, meqqret taluft fell-asen, diɣen ur wjiden ara, balak deg useggas-nni i d-iteddun ad xedmen leḥwayeǧ-akini, mi tikkelt-akini, ça n'a pas marché. Donc, nutni nnan-d belli tella yiwet tkebbanit i usiweḍ n lɣaci akkagi, une compagnie aérienne, Air France, nnan-d tzemrem ad tqerbem ɣur-sen, ma llan dduklen 10, 10, 10 clients, ad sen-txedmem un prix un peu spécial. Donc, dihina di Fransa, deg winnat, ma dduklen 10 les clients, ad sen-xedmen un prix spécial. Ma neqqim kan d l'Amicale-akini diɣenni, teṭleb-d, tger-d tiɣri ussan-akini bac ad tt-id-ɛiwnen, ad d-fken les supporters, ad tt-id-ɛiwnen s kra n tedrimt, bac ad tɛiwen la JSK ad txelleṣ l'hébergement akken twulef txeddem-it tineggura-yakini, l'hébergement akked la restauration dihina di Cotonou. Tger-d tiɣri, bon, umbeɛd ur d-xebber ara amek ar wanda tessaweḍ temsalt. Voilà, donc d wikini i bɣiɣ ad ten-id-awiɣ, balak kan tura ad uɣaleɣ ɣer kra isallen yemxalafen sya u sya. Tamezwarut imahat ad d-awiɣ qbel ɣef yiwen wudem yettwassnen di la JSK, l'entraîneur Nurdin Saɛdi, ad yili yekcem ar sbiṭar di Bni Messus, ad t-icfu Rebbi, wa t-id-yerr s lɛejlan ɣer imawlan-is. Yeffeɣ-d lexbar akini belli yekcem ɣer sbiṭar, voilà, ad s-id-yefk Rebbi ḥellu s lɛejlan. Ma neqqel-d ar dakini di Tizi Wezzu, nekkni aql-aɣ dakini yeḥma lḥal, mačči d kra ass-agi. Ma nniɣ-awen yeḥma lḥal, yeḥma lḥal mliḥ. Ad teffɣeḍ ad teccercureḍ sidi, ad tbeddeḍ ad teccercureḍ sidi, yeḥma lḥal, mačči d kra. Xas akkenni ad twaliḍ akka tiswiɛin ttɛeddayen isigna, netta xaṭi, yeḥma lḥal bezzaf. Taki d tamezwarut, lḥamu, ma nerna-yas i lḥamu diɣenni, aman, aɣbel n waman. Yiwen uneɣmas i d-ixedmen une vidéo ɣef ar wanda yessaweḍ ugelmim ameqqran neɣ le barrage n Taxemt, ibeggen-d belli iṣubb ar 16% de ses capacités, 16%, il faut gérer vraiment s leɛqel, s leɛqel, ɛla ḥsab yiwen imḍebber i d-isteqsa uneɣmas akini, yenna-d belli vraiment c'est un problème, mais il faut gérer ayen d-mazal. Voilà. Awen-d-sekneɣ Tizi Wezzu amek i tella ass-akini. Waliwet-tt-id, Tizi Wezzu. Voilà. Voilà, akka tettwalim Tizi Wezzu ass-akini, yeḥma lḥal, yeḥma lḥal, mačči d kra. Ula d lɣaci ur qwan ara berra, ur tteffɣen ara berra aṭas. Akka tettwalim talemmast n temdint, pratiquement texla tikli, xas akkenni ass-akini d ssebt, voilà, c'est d taki d Tizi Wezzu, voilà. Donc, nettkemmil deg isallen akini i d-ttawiɣ. Asali nniḍen i fi bɣiɣ ad d-awiɣ, donc, abarrage iṣubb 16%, yenna-d belli lḥala-yakini, la sécheresse-akini, tezmer ad teqqim akka 4 chur, i d-yenna yiwen imḍebber i d-isteqsa yiwen uneɣmas, yiwen uneɣmas ixeddmen YouTube surtout, yenna-d belli wakin d Ḥasan Zizi, collègue Ḥasan Zizi, yenna-d umḍebber-nni belli xas yeɛni ur yelli ara uɣbel ameqqran, surtout pour Tizi Wezzu, mais neqsen waman, neqsen, yenna-d lḥala-yakini tezmer ad teqqim aṭas. D acu nniḍen i fi bɣiɣ ad d-awiɣ, donc barrage Taxemt, newwi-d fell-as. Tura ad d-nuɣal ɣer kra n tlufa nniḍen yemxalafen. Ma neqqim deg waddal, ad kemmleɣ ɣef tamnaḍt-ina n Larebɛa n At Yiraten. Larebɛa n At Yiraten akked yimekwan nniḍen, mkul aseggas mi ara d-yaweḍ unebdu, ttilin-d les tournois, tournois de football, anda vraiment c'est extraordinaire ce qui se passe, hein. Acu kan, malheureusement, neqqar ɣef Larebɛa n At Yiraten akkit partout, hein. Imi ara ilin les tournois-yakini, tiswiɛin, llan kra, ils sont mauvais perdants, skarayen ccwal, amer lebɣi ur d-ttilin ara wayakini. Mais dakini tura, justement, bɣiɣ ad d-awiɣ ɣef un grand tournoi i tettheggi tama-yakini n Larebɛa n At Yiraten, anda azal n 22 trebbuyaɛ, tudrin, leḥwari, dihin n Larebɛa n At Yiraten, ara d-yekkin di le tournoi-yakini, ara yebdun ass n 12 juillet, le 12 juillet, ara bdun le tournoi-yakini, le football di Larebɛa n At Yiraten. Ad ilin, donc, ad ilin deg-s deux groupes de six équipes, wayeḍ deux groupes de cinq équipes ara d-yilin Voilà, donc wa ad d-tilin snat temliliyin deg wass. Snat temliliyin deg wass ara d-yettilin dinna di Larebɛa n At Yiraten, deg unnar n Larebɛa n At Yiraten. Wi bɣan ad iruḥ ad iwali amek yetteddu football, u diɣen ce sera intéressant la JSK ad teḥḍer kra n temliliyin, balak ad twali kra n yimyuraren lɛali n dinna n Larebɛa n At Yiraten, imahat ad ten-id-tawi, pourquoi pas, ɣer la JSK. Ad fakeɣ s usali-agi d-yeffɣen deg ugraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu neɣ l'APW, i d-ixebbren belli tidukliwin yebɣan, yettqelliben ad asent-id-tefk, ad ten-id-tɛiwen s lemɛawnat, s les subventions, sɛant alamma d ass n 9 juillet bac ad awint adossier ar dinna, anda ad tent-id-ɛiwnen amek ara xedment, amek ara formalisent dossier, wa ad d-kkint di les subventions yettwawezzaɛen, imi ara d-tili l'assemblée de wilaya, l'assemblée populaire de wilaya, ad d-awin ɣef wayakini. Ad nfak s waṭṭan le Covid, faites attention, d nekkni dakini surtout, ur ẓriɣ ara di tmura n berra amek i tleḥḥu. Nekkni dakini, il y a relâchement général, d axir imdanen ttḥadaren iman-nsen. Yettnerni le nombre de cas, yettnerni. Iḍelli, wwiɣ-awen-id le chiffre akini, 475 n yimdanen i yuḍnen d ijdiden, welkini. Wwḍen, leɛfu Rebbi, 9 yimdanen, ḥlan 321. Meɛna, axir yiwen ad iḥezzeb uqbel ad d-teḍru, ma teḍra-d ula iderriḍ, akka i qqaren imezwura-nneɣ. Voilà, d wikini i d isallen i d-xeyyreɣ akkagi, wwiɣ-awen-ten-id. Ad neqqim akka direct, ad ken-ǧǧeɣ d Tizi Uzzu, ad twalim Tizi Uzzu. Ad d-uɣaleɣ, ma yella kra d ajdid, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Ttuɣ ad d-uɣaleɣ ɣer la revue de presse. Semḥet-iyi kra n ddqayeq, ad ssufliɣ un petit peu, ad d-uɣaleɣ ɣer la revue de presse, ad nwali d acu i d-tewwi la presse ass-akini. Tanemmirt. Azul i tikkelt nniḍen, uɣaleɣ-d tura bac ad d-nawi la revue de presse, d acu i d-yeffɣen ass-akini i les deux principaux journaux sportifs i yettkuvrin pratiquement tout di le football, mačči tout dans le football algérien, surtout pour la JSK. Ur ttṛatin walu, wakin Le Buteur akked Compétition. Le Buteur, i k-id-tettwalim akka dakini. Voilà, akka t-id-tettwalim dakini, le titre, voilà. Voilà. Twalam d acu i d-nnan, la tête à la Coupe d'Afrique, Mellal, un arbitrage scandaleux, Zerouati a mis de la pression pour avoir un arbitre de l'Ouest. Ils se sont blessés à Béchar, Souayad et Boulahia sèment la panique. Voilà d acu i d-wwin, i d-yewwi Le Buteur. Le Buteur, donc, aɣbel ameqqran, wwin-d aɣbel ameqqran n sin imyuraren qui sont, c'est des piliers de la JSK tura, Souayad akked Boulahia, c'est des vrais piliers, yiwen i la défense de milieu, wayeḍ deg winnat, wayeḍ d, amek i s-qqaren, di l'attaque. Boulahia, akken teẓram, imi ara yettiri, c'est des canons. Voilà. Donc, coup dur avant la finale de la CAF, akka t-id-ketben dakini, ɣef Boulahia akked Souayad. Voilà. D acu kan akka wen-id-nniɣ, ass-akini, tlemmast uzal à peu près, xebbren-d yimḍebbren n la JSK s ttawil n Facebook belli ma yella Souayad yezmer ad yili di la finale-akini, ma d Boulahia, Boulahia, il est incertain, il est incertain, ay xaṭer cwiya tigecrirt-is, imahat ur yettizmir ara ad d-yekki di temlilit i la finale-akini. Voilà, akken i d-wwin, wwin diɣenni akkit ɣef wayen d-yeḍran dihina di Ṣawra, di Béchar, surtout pour l'équipe réserve, Djahnit, akka i d-wwin dakini, ce qui s'est passé à Saoura était prémédité, ɛla ḥsab-is, ɛla ḥsab-is, akken t-id-yenna Djahnit. Voilà, de Ben Safi, i tama-s yenna-k faire 1200 kilomètres pour ne pas jouer est inadmissible, akka t-id-tettwalim dakini diɣenni. Voilà. Wwin-d diɣenni Crif Mellal yezɛfen, bien sûr, mbeɛd mi texṣer temlilit-ines la JSK, Mellal, la JSK a été victime d'un arbitrage scandaleux, akka t-id-wwin dakini, ur ẓriɣ ma tettwalim-t-id. Normalement, tettwalim-d le titre. Voilà. Anda i d-yenna, il n'y avait pas de penalty, Crif Mellal, netta i tama-s, yenna-yak, il n'y avait pas de penalty, iswi-nni amezwaru i d-tewwi la JS Saoura. Yenna-d diɣen, Zerouati a mis la pression pour désigner un arbitre de l'Ouest. Nous jouerons ce dimanche et on n'attend de cadeau de personne. Voilà d acu i d-yenna diɣen. Yenna-d, l'équipe réserve a parcouru un long trajet pour être privée de jouer. C'est un scandale. La JSK se rendra au Bénin pour représenter l'Algérie et ramener le trophée. Wagi d awal i d-yewwi Crif Mellal, donc, i s-nesben yiɣmisen, neɣ ineɣmasen, neɣ weɣmis, i s-yenseb weɣmis Le Buteur. Di tama-s, Compétition. Voilà d acu i d-yewwi Compétition, Boulahia out, but à Cotonou. Voilà. Docteur Djadjoua, il sera fixé aujourd'hui, mais atan effectivement, nnan-d ass-akini ad yili Boulahia, imahat ur yettili ara deg winna. Wwin diɣen le podium s'éloigne pour la JSK, axaṭer texṣer. Wten diɣen dakini, wwin-d ayen d-yenna Crif Mellal ɣef temsalt-akini, ɣef l'arbitrage, iwet-d deg l'arbitrage. Voilà, ma tebɣam ad twalim les titres. Tamezwarut, akka tettwalim, la JSK s'éloigne du podium. Xas yeɛni d ṣṣeḥ diɣen CRB, la JS Saoura, la MCO, nutenti yuẓen ar zdat, xas tesɛa la JSK, tesɛa des matchs en retard. Mellal tire sur l'arbitre et les dirigeants de la JS Saoura, l'arbitre a été disqualifié. Akka d-tettwalim dakini. Ma d tama-yakini, Boulahia risque de rater la finale. Voilà, Boulahia risque de rater la finale, la Coupe de la CAF, bien sûr. Bon, le match de réserve n'a pas eu lieu. La JSS et les arbitres au banc des accusés. Djahnit, c'est prémédité. La commission médicale de la FAF va interdire les matchs le matin. Voilà, d acu i d-wwin des articles à lire. Imi ara d-yeffeɣ le PDF, tzemrem ad as-truḥem, ad as-twalim dakini. Wwin diɣen un article, à quoi joue Medouar. Akka i t-id-wwin. Voilà, d wakini l'essentiel i d-tewwi la presse sportive ass-akini ɣef la JSK, bien sûr, llan les autres thèmes, mais winna d taxsiṭ nniḍen, ad d-yaweḍ wass, bien sûr, ad d-nettawi fell-as. Neẓra kan belli CRB teqqel-d teǧhed, teǧhed mliḥ. Teqqel-d diɣenni la JS Saoura, teqqel-d, attan tettaẓ, nettat attan di podium. L'MCO, l'USMA. L'USMA diɣenni tezmer tekkat bac ad d-taẓ. Ma d Lmuludya n Lezzayer, tečča-d tiyita di lmatch-ines akk aneggaru i txesser sin yiswiyen ɣer ulac. Imahat nettat as-iɛer bac ad d-tuɣal ar podium, xas yeɛni mazal heddren yimḍebbren-is belli ad xedmen lmeǧhud-nsen bac ad d-uɣalen. Donc, voilà, ad ken-ǧǧeɣ d ttṣawer n Tizi Wezzu, wid yesɛan la nostalgie n tmurt, ha-tt-an Tizi Wezzu. Ad wen-iniɣ kan ur tettut ara, ur tettut ara, c'est vrai, tura nekkni nxeddem leqdic bac ad wen-id-yettbin, ilaq tamezwarut, bac ad ken-yessaweḍ, tamezwarut ilaq ad tabonnim, tis snat ilaq, ma twalam leqdic-nneɣ yeɛǧeb-awen, ad txedmem le like, ilaq ad tlaykim, ad tuxmem, mačči ad tuxmem, llan kra ttruḥun-d rien que pour signaler ayen leqdic-nneɣ. Akka, kerhen-aɣ, ur sen-neɛǧib ara, Allah ɣaleb. Donc, widak-nni xeddmen le dislike. Bla tura wid i ɣ-d-yaṭakin ɛinani, widak-nni nettkel, nebna fell-asen. Donc, u diɣenni ur ẓriɣ ara, diɣenni qqaren yella la cloche, il faut activer la cloche. Eh oui, il faut activer la cloche. Ad d-iniɣ kan, diɣenni nekkni depuis un certain temps, nxeddem le Top Chat, aya les abonnés i izemren ad d-ikkin deg-s. Celui qui n'est pas abonné, ur yezmir ara ad d-yekki. C'est une fonctionnalité, bien sûr, d win iqerben ɣur-k, imi ara tsemḥeḍ ad d-yekki. Voilà. Donc, tikini d les règles essentielles, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Ttwaliɣ ula d belli rǧan lǧiran-iw dakini, yenɣa-ten lḥamu, yerẓa-ten lḥamu. Tura tameddit-akini atan mačči d iṭij. Ilaq ad teẓrem ma terram ddehn-nwen, umbeɛd ad wen-id-awiɣ tteswira i belli reǧ amek i yettḥadar ɣef tarwa-s. Ad yexdem akka i winat iferriwen-is, bac ad yexdem tili, ad yexdem tili i warraw-is meẓẓiyen, ad ten-iḥareb, ad iḥareb fell-asen ɣef yiṭij, ur ten-yekkat ara yiṭij. Incroyable, mi ara twaliḍ, mi ara yexdem akkenni, am uparapluie akkagi, ad s-teɛǧeb lxelq n Rebbi, amek ar wanda yessaweḍ. C'est incroyable, imi ara terreḍ ddehn-ik, akka tettwaliḍ wigi lxelq akk i t-id-ixleq Rebbi sebḥanu. Kul yiwen, il y a quelque chose vraiment incroyable di temsal-akini, c'est bien d'observer. Voilà. Yenna-yas Lewnis Ayt Mengellat, ad t-id-iḍegger Rebbi di lxir, daymen win k-ittawiɣ-d ɣef Lewnis Ayt Mengellat, il nous a inspiré toujours. Yenna-yas, mačči d allen kan, awal-iw wid i t-yesɛan. C'est-à-dire, mačči ad tesɛuḍ kan allen tettwaliḍ, xaṭi, awal-i diɣenni, il faut l'avoir. Awal-i, il faut observer. Mačči twalaḍ, ttwali ɣer ubrid-inna, mais est-ce que tettobserviḍ d acu i iḍerrun, amek i iḍerru, amek wihina, wihin i d-yewwin abrid, yeḥbes, yuqem, tiswiɛin, c'est toute une histoire. Nnan-ak ma teqqimeḍ zdat yiwen akkagi, ad teqqimeḍ, ad tettxezzireḍ, il a toute une histoire. Yesɛa une histoire cachée. Akken yebɣu lḥal. Ad tafeḍ yetqelleq, ad tafeḍ, ça veut dire, yesɛa une histoire quelque part. Ama d lebɣi ad tt-id-yeḥku bac ad yessafsus fell-as, llan wiyiḍ ttaǧǧan-tt deg wul, deg wul, deg wul, arma yeṭṭerḍeq wul-is. Il vaut mieux yiwen ad yeḥku, d ayfi i wen-id-ḥekkuɣ ula d nekkini, nettawi-d akkagi ɣef la JSK d wayen nniḍen. On essaie d'être utile, bien sûr. Ay kunwi akked wiyiḍ, tanemmirt-nwen, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawer n Tizi Uzzu, umbeɛd ad wen-iniɣ ad d-nemlilet deg yiḍ akini ɣef 9 d asawen pour une émission complète, anda ad d-nawi kra n ttṣawer, ad d-nawi akkit ɣef wayen i d-yeḍran. Llant quelques images, tudrin, tiwiziwin i d-yettilin deg tudrin, aɣbel n waman, iḍelli rziɣ lǧiha-yakini At Yetṣura, gar Illulen, Imessuḥal, akkit Dunat. Ufiɣ dinna tarbaɛt, yiwet n taddart, ruḥen-d leɛbad meqqren, leɛbad, ruḥen-d akkit s tkeryas-nsen, ferrsen deg ubrid, llan imekwan ilaq ad ten-fersen diɣenni. D leqdic ameqqran, ilaq ad bedden ɣur-s, axaṭer ma ulac ad d-tekker tmes, ma tekker tmes, ruḥ tura ḥbes-itt, lḥemdullah, jusqu'à présent, ulac times, ur nesli ara akka un grand incendie, mais d lweqt-is, la dernière fois twalam d tazanet dakini i temdint n Tizi Uzzu, tqerruy tzanet, tekker tmes. Ah, amek i tekker tmes dinna? La, leɛǧayeb. A wen-d-nawi mbeɛd ttṣawer-is, ad twalim amek i terɣa tqerruyt n tzanet, d taqerruyt n tzanet, acu yessawḍen ar dinna tekker tmes, ça veut dire tiswiɛin kan akka, la nature, ma yella yeqqur, yuqem iṭij aṭas, yezmer ad isker times, umbeɛd win ad d-ifk un grand incendie. Voilà, d ayfi yettḥuccun zik yemdanen igran, d wakka ara wen-id-iniɣ, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat. Attan Tizi Uzzu ɣur-wen.